Саха сиригэр киэҥ физкультурнай хамсааһыны тэрийбит Николай Николаевич Тарскай төрөөбүтэ сүүс сылыгар анаммыт үбүлүөйдээх ыһыах Уус Алдан улууһун Баатаҕайын нэһилиэгэр үрдүк тэрээһиннээхтик ыытылынна. Ыһыах кэрэ-бэлиэ үтүө өйдөбүнньүк дьаһаллара Николай Тарскай төрөөбүт-үөскээбит, үөрэммит Чараҥай алааһыттан саҕаланна. Николай Николаевич Тарскайы үйэтитэр дьаһаллар өрө тутулуннулар, Уруккута барыллыалаах колхоз сиригэр-уотугар туруоруллубут Аҕа дойду Улуу сэриитин монумент стеллата Таарыска үөрэммит Чараҥай начальнай оскуолатын өйдөбүнньүгэ 40 сыллардааҕы ыһыахтыыр сир ыраастанан, реставрацияланан чөлүгэр түһэриллибит. Николай Николаевич Тарскай сүүс сыла, онон бу дойдуга төрөөн-үөскээн ити оскуоланы оскуолаҕа үөрэнэн бүтэн бүтэн ити оскуолаҕа куоракка үөрэнэн баран онтон кэлэн ити оскуолаҕа үлэлээн ити оскуола аллара сыыр анныгар мин кыра оҕо сылдьан өйдүүбүн сыыр анныгар военнай спортивнай тренажердары оҥортообут. Олох билиҥҥи саныырбын армия хайдан баран көрбүппүн оруобуна армейскай туох барыта тренажер площадка. Николай Николаевич Тарскай музейа баай дириҥ ис хоһоонноох экспонаттара болҕомтону тардаллар. Музей 1996 сыллаахха балаҕан ыйыгар аһыллыбыт Саха сирин маҥнайгы көлүөнэ бөҕөстөрө, учуонайдар Тарскай дьиэ кэргэттэрэ сылдьан махтал тылларын эппиттэр. Физкультура уонна спорт уһулуччулаах тэрийээччитэ, салайааччыта Николай Тарскай олоҕун, үлэтин сырдатар материаллар элбэҕи кэпсииллэр, билиһиннэрэллэр. Бу маннык үтүө киһи төрөөн үөскээн ааспыт эбит диэммин билбитим. Ол онон буоллаҕына ити 1994 сыллаахха били Тарскай аата чөлүгэр түһүүтүгэр материал хомуйбутунан барбытым. Тоҕус сылларга чөлүгэр түстээ дии. Онтон материал хомуйан баран 96 сыллаахха бу оскуола коллективын көмөтүнэн отон бу музей аспытым. Ити балаҕан ыйыгар күһүн. Дьэ онто олта отон күн бүгүҥҥэ үлэлии турар. Николай Николаевич Тарскай аатынан Баатаҕай оскуолатын тиэргэнигэр дьоһун бүүс памятник аһыллыытыгар Өрөспүүбүлүкэ салайааччылара санааларын кытта үллэһиннилэр, эҕэрдэлэрин анаатылар, махтал тыллары эттилэр. Өйдөбүнньүк бүүһү худуоһунньук-скульптор Геннадий Оллонов оҥорбут. Художественнай кылааска үөрэммитим. Мухина Светлана Федоровна диэҥҥэ. Уонна оттон оскуоланы бүтэрэн художественнай училищены бүтэрбитим. Людмила Даниловна Слепцова үөрэммитим. Уонна скульптураҕа буоллаҕына кини кэргэнигэр Петр Алексеевич. Николай Николаевич Тарскай бүүһүн памятник оҥорор туһунан идея хаһан киирбитэй? Оо, отон миэхэ киирбэтэ, миэхэ просто оҥороҕун да диэн көрдөспүттэрэ. Үбүлүөйдээх ыһыах сахалыы сиэринэн-туомунан алгыһынан аһылынна. Николай Николаевич Тарскай биографиятын сүрүн оҥкуллара түһүмэхтэринэн кэпсэннилэр. Улуус 21 нэһилиэктэрэ спорка олохторун анаабыт бастыҥ спортсменнар, спортивнай дьиэ кэргэттэр хаамсан киирэннэр түһүлгэни киэргэттилэр, күүстээхтэр быһыйдар илии-атах оонньууларыгар күрэхтэстилэр, наҕараадалар туттарылыннылар. Түгэнинэн буолуо бу биһиги улуу киһибит аатын дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэр сыаллаах-соруктаах Саха национальнай көрдөрөр компания иһинэн уһуллар документальнай киинэ оҥоһуллан бу сыл иһинэн түмүктэнэн дьон көрүүтүгэр истиигэ тахсыаҕа. Бу курдук үтүө өйдөбүнньүк үлэлэр ыытылла туруохтара. Николай Николаевич Тарскайга анаммыт өрөспүүбүлүкэ таһымнаах элбэх тэрээһиннэр үгүс дьаһаллар ыытыллыахтара, уһулуччулаах салайааччы төрөөбүт-үөскээбит Баатаҕайа Чэлгийэ хайдыаҕа.